Коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗшӗн субсиди. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта тупӑш сахал илекен 15 000 ытла ҫемье асӑннӑ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Патшалӑхӑн социаллӑ пулӑшӑвне камсем илме пултараҫҫӗ? Саплаштару хакӗ мӗнрен килет? Ҫак ыйтусен уҫӑмлӑхне эпир Канашра тӗпчерӗмӗр. Екатерина Константинова Канашри халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑма Тури Юнтапа ялӗнчен килнӗ. Икӗ ача амӑшӗ коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗшӗн паракан субсидие пуҫласа ҫулталӑк каялла илнӗ. Специалистсем ман документсене пӑхса тухрӗҫ те хамӑн умрах манӑн мӗн чухлӗ субсиди пулнине шутласа пачӗҫ мана. Малалла татах та субсиди эпӗ тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫемье валли вӑл питӗ пысӑк пулӑшу ялта пурӑнакан ҫынсене валли. Паян электроэнергипе тата ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнишӗн паракан пулӑшӑва илес тесен кирлӗ хутсене килтен тухмасӑрах электронлӑ майпа ҫитерме май пур. Кун валли патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен пӗрлехи портала кӗмелле. Ҫак субсидине илес тесен пирӗн пата ӗнтӗ ҫемьесен пурин те вӗсен илсе килмелле хӑйсен юлашки ултӑ уйӑхӗнче илнӗ тупӑша кӑтартмалла тата юлашки тӳленӗ квитанцисене илсе килмелле. Вӗсене кура пӗрле шутласа субсиди хакӗ мӗн чул пулассине эпир палӑртатпӑр. Камсене параҫҫӗ ӑна? Камӑн та камӑн ҫав уйӑхра мӗн чул тӳленӗ тӳлени пӗтӗм ҫемьери тупӑшран 22 процентран ытларах пулсан ҫав укҫана вӗсем илме пултараҫҫӗ. Ҫапла патшалӑх тивӗҫтерекен ҫӑмӑллӑхпа паянхи кун тӗлне Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнакан 1150 ҫын усӑ курнӑ. Вӑтамран вӗсем уйӑхсерен 1800 тенкӗ илсе тӑраҫҫӗ. Коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗн пӗр пайне саплаштарма вӑрҫӑра пулнӑ тата сусӑрланнӑ салтаксемпе вӗсен ҫемйисене, сусӑрсемпе ветерансене вӗсен тӑлӑх арӑмӗсене те пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗнче ӗҫлесе пурӑнакан тухтӑрсем, вӗрентекенсемпе социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансем те уйӑхсерен патшалӑх пособине илсе тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.